Kardom don atum jo, pini netum Karbi Okpru. Netum non kebarpo lasi la gari hum ni ke hiru side lo. Lasi amonit atum non, monit atum semi non ketha bomlo lapen non kevang itum dolang. Lasi ako nangtum aphan paklang pon bompo. Don atum, ok iri kebarlo jo netum ke. Aphi ta dolang. Gari hum thom. Jo. Ok iri pini ke. Ok iri netum Karbi Okpru. Hai. Sa, ada YouTuber lo. Pen Karbi Okpru netum klem bom labangso or ningkan ko-an pen tong kecheng ni labangso alam. Itum arju pon nang, non itum along nangchetong do, kesar atum do, lasi alangtum arju pon nang. Pini ladak ilitum Bensing akhondo, Bensing area. Ilitum kedo atum dak Nambor aroi ok nangchupru, ok nangchuri lake kechengsi ho inglong mei asor dak nangcheterek kevangcheng, boterang athe nangkevangcheng aningkan ke 1952. 1952 aningkan abang ke okpru pridetlo. 1953 aningkan pen ok kepru an abang ke akelongle ave. Pe ladak arubo rubo mesen. Ladak arubo ke kene pimplam kedok arubo pusi kipu. Lasi ladak ok kepru ke mesen, lasi non kedamtang an anta longbomlo, lasi penang thot ta ilitum ok hang kechuri vanglo, aroi ajeng chinglu chingthi vanglo, ningkan asek, la pini thot ta ilitum ok longvekji. Pining ke si jok plot lo marli ho, ning arong lo neke. Aningkan vang ke laso hiru ke si dukpikpik marli. Dukpik. Kanghor pen. Ke langno dak oi marli la hiru nang an chuvan jong lo la. An chuvan mati oi mo nangpipo. Bojo lasi hiru ke si cheng. Itu ephale. Koson lo pinu? Ha, ok long-i pini ke. Ok long-i di. Pini ke nutin akorjang risomar sarmar bihek bihek atum ta. Okay, nutin ta longji. Di? Cheng longji, nutin longji. To puta arju pon nang lo. Ni. Koson lo hiru kecheng pen nangli angring ke doma ve ho. Ako long na longve-i sahai, ako hiru ta ningkan vang ta nelitum si kesi. Di. Oh, lang lo. Ini angrup long mani? Angrup kelong ta, angrup kechok ta long-i. Ako okson ta long-i. Di. Nangli abang lang kelut ke harnuk harnuk dun bom oi. Do nephan sa hirjume pide ho. Nutin ta long. Hal da mino ke hoi dun lo. Ilitum aphusar aphisar adin akai lake. Ilitum halaso ahut ke, ilitum monit atum si kechepaduk lapen ilitum methang si kesi bonsitame non abang ke gari pensi labangso ahiru ke pakoi ponlo, labangso ahiru pakoi pen. Non abang ke step to to lo jo, lasi nangtum non ahiru nangpaklang ponpo adung an. Lapusonsi gari pensi pakoi ponlo. Pini aningkan Karbi Okpru ke jo nerlo ke nangtum aphan paklang longdetlo lasi sitame non ke ajo lo, neke torchlight chevan avedet lasi neke kedampo ke rat atum kedopik lang ke, kehekri atum. Ke ok ta, ok kelong ke neke lan melo nangtum aphan paklangpo. Jo, lan melo. Tame san pluk si netum aphan paklangpo. Lan, lan lo, ne ok, ne ok. He ola. Lasi non ne hapo, lasi nangtum aphan ke bilo de ho rong so. Kardom don atum jo. Netum ke atum kelong ok kangthan lo. Ok amen lake Nujung. Lake kachinghon polo, lake kachinghon a-ik lo jo, ik abang si nangthan bomlo. Dolang. Anando. Nepei ho pusi do. Nujung ok. Mo choi te yang, lang de.